Nde rakórena ko tuja ryegua'a jajeperde ajépa. Ndéma che chetavyete'i mba'e jajeperde hag̃ua. Ha siempre nde kúlpare jajeperde apa mba'e la Cállate nomás vos Pepa, nadie te habló. Shh, tavýcha ahí otra. Chemonerviosoitei peẽ che rato. Ay, patito guan-kuéra che ra, la patito guan. Mba'éiko ustedes pe pejeperde mba'éiko ahí ha ore ahí rojeperde hína. Oñepyrũtama. Ore rohose hína expo. Nde rakóre che ande'u jeýma la nde pohã ñe'ẽmba rei jeýma la animal. Una palabra más ha psiquiatría pero omboguejýta nde mitãkuña'i tekakái. Mávapa la itavýa ko'ág̃a. Che rembola erea. Nadie ko está mba'éiko la jajapóta upéicharõ. Ha nde piko ra'e nde rei ndajajeperdeiha. Aló. Oĩra'e itavy'a ñandehegui. Kuika, peẽ cómo pehóta ra'e? Expo Mariano Roque Alonso pe kurúi rohóta ha upéi rokañy. ¿Quién piko se va a la expo así? Socorro. Ore ha mba'e onde péa nde revijoka mba'e ola roho haguére la. Anive nde tie'ỹ Pepa.